Kelang dosa. Tangton, eh? Kami. Kami, kami. Nanon tim kelang apa mana kelang? Oh. Jadi, ini PSLC pen kira. Atum anan ini atum, atum anting, ano? Lapen ke, nangtum aphan tangton alam APHLC atum kechok. Ke alam an aputhak ke. Alangli si non nelitum district a-president. Alangli ke husi ke ladak kasko hemprek kehang kota alangli chief convener lapen ke alangli ke. Delhi along memorandum ipidam ipak bak theklong. Dispur along la assembly along memorandum ipak bak ithondam pu theklong alangtum. Ave mati. Ako Amarsing Tisso aphansi pudun. Hala parliament along ke natok si klem. Parliament along natok ke bad detlo. J.I. Kathar le parliament arlo lutji pusita alang area MP, tamane pilo Amarsing Tisso si lo ketok along. Along si ilitum chohangdun nangji. Development pen chenglok ilitum jongjong avarsai aphan non sitame. Sorkar along jongsi ilitum ajat avarsai ta cho-endunji pulo tangte, sorkar komatsi charibom ma, hala ruling party alongsi ilitum dodun nangji. Lasi MP election aphi pen ke non nanglitum kevang asonthotsi penang an nimarli atum lapen APHLC pen along keklem a-leader atum, dak non nanglitum kevang ason dode sangse arni setame joining vanglo. Adap porphai kethom ti pen ho ajo komentune ke porphai kep, kre-isi, kre-hini an ilitum lason deng longlo. Lasi la kadokave kevang atum anta ithevet kaningje ke Karbi Anglong kachingthur ahormu kevang lapen thirkluk thirthip amonsam kelong. Non ilitum kedo kethak aphrang ason ilitum doset lapen kaphere nang kaphoron nang mane kaphere pon nang pene kedam kevang setame doso jo lason avelo. Ajo nerlo setame nonke dampun vangpunlo. Nanglitum tove ajo pisi kevanglo. Nanglitum aphan konaine police ba komaine pene nangpadikdar ma? Ave sir. Ave di. Ave sir. Seta aphrang ke ilitum hedi ajo kali, anerlo anta ilitum dam un-e.